Oso jamuk mwkhwi naidi thaisingo. Dara phai singra iko. Cute cute singra tei puri. Unhealthy food. Ha? Tei wana swkang phapa bazar khainai. Tei tini bazar o lichu da tong nainai kisa. O bai, lichu naidi do. Ani mui bwtwi rok ri pai kha, kobai kha. 11% tong ani phone charge. Naisik di ani ama no, ani ama nai tam phuljak color phulwi phaio. Agartala ni simi basi phulwi rohor, ani hai color khaina po bobo. Bukur tok, bukur tok, bukur sanai tini simi. Jamuk, obo soni puja jamuk mwkhwi. Sai obo tabuk. Ongke khundri pui. Naisik di ani ama no, ani ama nai tam phuljak color phulwi phaio. Agartala ni simi basi phulwi rohor, ani hai color khaina po bobo. Bini bwkhanai kuphur yang bwskango wngo hwnwi. Ani robo time se limit par wngkha. Da ko. Hinkhe bwkhanai damage wngnai se aro bo kutong mula chemical. Acha khana di, oro tam tam rwkha sagadi. Tini a igwi chanai ang phungni hoite mai chajakya. Moso kwthang, tai? Som, swtwi, thok kwthang kisa. Aswk no hwnkhe tabuk, omo khe swtwi bwlai do aswk kuluk liya, just flavor ni bagwi hinwi. Ati khe ri rwkha ta hwnkhe. Omono churupsa khasumna bagwi hwnkhe, iko janla twi no chwng thalik bwlai khulwi mana laikha. Khaidi, thas khe khaichiri. Tini chini yang current kwrwi ta Bisramganj o 5ta o phaina hinwi sajak. Oboni bagwi phone bo charge kwrwi. Chwngbo semelaya, hai khe town ni simi charge rok kaham khe ri tukhamo. Tabuk ani ro ogosi 16% se hinkhe kisa kisa khe no vlog ma khaisinai tini ni hinkhe. Current bo kwrwi, charge bo kwrwi, hai kisa kisa se vlog ma khailai sio. Eko berma suina kabo ani bagwi, chwng khe awa berma rwi chao. Norok bo da cha sadi, kisa haino ta hinkhe obo hinkhe berma kwrwi bo chao, a kwthang rok hinkhe obo hinkhe a seri nakha. Jotono ang mui songnai do tini. Eko alu baji seri tongo, ang mui songna bagwi tomato raina kha. Hinkhe omo hinkhe piyaj o, moso, hasing, risum rok khe riya chwng awo. Hinkhe omo hinkhe udok omo bo ang no songwi tongo. Bai, eko udok tam tam rwui sai khna gana. Ui, tam khe. Eko thaipung bwchwlwi sirigwi rwkha, muya, hwnkhe moso, swtwi borobok, alu kisa rwi rwkha ta, tei khamka. Aswkno. Hwnkhe omo gudok tei a hwnkha hwnkhe ang songsinai, hwnkhe ama hwnkha hwnkhe thalik, swtwi bwlai bai thalik bwlai o korogwi nakha swtwi bwlai o, a tei. Ani mui bwtwi rok ri pai bai kha, kobai kha, 11% tong sio ani phone charge. Yang hwnkhe jira no, aro jira sombas rwliya bwla. Abo khe jira sombas rwkha, thok hwnkhe jira no kisa o jaga o kubui, horo muthungwi gura khaina kha, obo ulo karina phuru rwsinai. Hwnkhe yango hwnkhe eko gudok dengwi nakha motom, mairok akurok hwnkhe tai beng thangkha swtwi bwlai o, exact. Omo khe cha phuru phunuk sinai do khulugwi aswk. Tamjani pungwi tongkha yang. Khe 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 khe. Omo tei tabuk baji tongo nini 2:30, hwnkhe tei 20 minute pore bondo khainai hwnkhe tongo sitwng yang thangna. Bai bo nok rok hui pai bai kha, kobai kha. Twi tukui pai bai kha borok jotono satra rok sogwi. Hwnkhe kolomjak lai mani naisidi hai wng tonglaio. Nok sir ni ko. Kolom kha. Thani aro tongwi hinkhe ang bo tabuk. Ko mai khuri nakha, current kwrwi phano mai ma chasinai, ang phungni mai chajago 3:30 baji tongo. Ko gudok, hinkhe yango hinkhe amoi, yango hinkhe a pengjak, sorry, a pengjak ya, a ikjak. Hinkhe ang bai ama no chanai tabuk, bai hinkhe kumui phai chanai, tamni hinkhe bo phungo mai chai paijak bwla, hinkhe bo tabuk kwai chana phai ko, kwai swnamwi tongo. Hinkhe ama bai ang chai ma paiganai, tamni hinkhe mai o khwisukha. 1 hour later. Watwi wawi tongo. Watwi sek sek tini Bisramganj bazar bwla bai bo vlog khai tongo. Chwng norok phone no nukha na ang logi sabo. Chwng bazar o thang tongo tabuk. Chwng kwnwi khe sati hunglaijak. Bai khe vlog khai tongo bwskang bwskang ama hwnkhe. Ama hwnkhe. Ama hwnkhe eko uklogo. Tini roibar bwla Sunday hwnkhe Bisramganj bazar. Hwnkhe dakti no phai paikha karon horo hwnkhe tei watwi barinai, o watwi tai thak glak hai ma tongo bagwi. Tabuk puilano chwng parlour o phailaimani, tamni hinkhe ama mokol bori threading khaijaknani bagwi baini dol pho bo. O je tabuk threading khai tongnai bini parlour no bo Bisramganj o, Puran Bazar phaising. Bini ro no phaio bai sini thangkha ta o waisa phaiphuru. Bini ro phai ama threading khaijak tongmani hinkhe watwi rok pura silaijak. Threading khaibai yakwi thangwi sati pai oboni pore bazar o bazar thanglai sinai ta bazar khaina bagwi. Hinkhe oko bo mela kolom twi himwi phaimani kolom kha, kolom kha khe ang mokol tola o gami thangmani. Hinkhe nogo aswk ready wng phaima se mwkhang siwi thangbai khe. Bisramganj bazar o iko bai songkhe bwskang bwskang thanglaikha, watwi bo komikha. Amani bagwi kaisa manwi paimani. Omo nogo thangwi phunuk sinai norokno. Yang twi hablai sinai chwng tabuk. Bwkhanai siwi thangbaikha. Watwi wana swkang phaba bazar khainai. Tai tini bazar o lichu da tong nainai kisa. Lichu cha, o bosongni masa yakho ang lichu. Lichu masa yakho lichu, lichu. Samni nogo lichu buphang tong. O bai, lichu naidi do. Twi phal. Pukhiri ni da bo? Omke khundrupui? Khundrupui 20 taka. Bwswk sa obo packet o? 40 taka. 40 taka? Bisramganj bazar o sokphaikha. Mani tamo? O, iko mo hamuk, i hamuk. Ama. Ama taka. Mikmuk, mikmuk chas. Muya kam chas. Omo kaham ya dia, omo. Omo bai no. Wow, naithok naithok. Ye. Bukur, tok bukur, tok bukur sanai tini sini. Aswk khe nokha somkha, aswk khe somkha, tei watwi wanai. Naidi bag pailaiya, yago, iko baibo twijak, ama song, ama saijong pailaiya bag, hwnkhe bai bai khoroknwi. Twilai ma tongkha, tabuk nok jorao gari kai thana muchungmani ang khe. Om tam tower jani. Nok suka. Tabuk thanglai tonglaio. Tini khe gorom party bai phaimani. Mamui songwi mai chalainai ta. Nogo phaikha hwnkhe no fan tola aswk laiwi. Hela naithok naithok khe rwbaila. Eko cha, ligar cha, nwng bo ligar cha, Gauri Shankar ni cup bai bo add khaimani. Hwnkhe chwng para ni, sorry, chwng bazar ni paitongmani singra eko. Cute cute singra tei puri. Unhealthy food. To phano o khuisuka hwnkhe ba watwi jora chalainai chwng tabuk. A few inches later. Eko. Lens. Borok khe tabuk mwkhwtwng sailai tonglaio. Ama khe yang mamui songnai, ang khe muyarok ukui rwbaikha, helebwi yakui rwbaikha, ama song song sitwng twi tukui yakui paikha muya helebwi. Tabuk khe ang rest khainai, naido baini aina tamjat borok sitra nukjago, mwkhang se kek kek laro nukjago. Puro tamjan hai aina kaisa kotorma paina paina hwnmani bo tese uguliya, tese pailiya. O kuai bata bo naithok khaidi, betra bo dui tinta paidi, a mirror bo pai tusidi. O sab tam rwphai, rogoi tongma sa tamjani hi hi wngkhe ba. Wow, jamuk, o ma. Oso jamuk mwkhwi naidi thaisingo. Dara phaithang bla, khoroksa dara dasani phaithang hwnkhe bo jamuk ri kalangkha ta, chwng aswk jamuk ma chaya, seasonal fruit rok ma chaya hinwi samani. Ai phaidi bai, cha phaidi do. Chwng iko yang TV nai tonglaimani kumui bo sokpaikha. Jamuk chagana. Oro se jamuk mwkhwi chalainai chwng khe naidi. Tabuk ama jamuk chai phunukgani. Hai. Kolok khaijak, mam songmani. Aska mai ma songkha. Jamuk mwkhwi chana hwnwi mam songma twino ma swnamkha. Taklai bosano jamuk. One, two, three. Kuai bo chajak. Tithok, ang try khainai bai tithok. O bai, cha phaidi ba. Ko tabuk ang bo chanai. Cha phaidi, thok. Ama tei kaisa bati rwphaikhe bwswk khimnani. Wow, mama. Chai naidi, bwswk thokha. Jamuk, o bosorni puila jamuk mwkhwi. Chai tongo tabuk. Chanai khe kwbangma borok, but aswk si. Ang don rwphaimani sani. Hambai, bono aswk. Ama to mamui songna kwrwng. Bwrwi bo naithok, mamui bo songna kwrwng, wa ma hoki dumsari rwbaikha. Iko janlani. Kuchuk khai bwla. Omo ta mui songwi tong, nini bukhuk twi sai khwna rwkhe audience teibo chajago ani viewers rok. Khorang kotor khe naithok khe amtwi khe ya, mane nomna ta khaidi ma, ulo khe bui sana se bini ama nomna khaijago nai. Obo hwnkhe wak bahan. Kishore Mondol ni bazar thangwi. Pai tikhaiwi songwi tongo wak bahan. Acha. Hwnkhe tei kaisa o khe tamo phunugwi rwsi. Obo khe wak bahan. Obo khe muya bai mikhumu awandru. Acha, awandru rwya khubla. Rwya khu, tabuk rwnai awandru. Awandru nani wngkha. Tabuk awandru khe khundru kwrwi kainwi rwsina. Acha, chwng tini nai pailaio na da Edison ni. Bo aswk kakumuk rok rwui, songwi chamani risum rok rwui. Aphuru chwng sai tonglaimani. Mane kholobiya ta khe. Okay. The next morning. Yango hwnkhe phantok berma bwtwi chamani songlaimani amo simino video wngwi tong sio, norok bo baksa buksu salai kana. Haiphano tamo khainai je khaio abono ma phunukni mui iko. Ang tini Agartala thangpainai, hwnkhe ano ama tok bukur bai tamo hwnkha mo bo batima, ama tamo hwnkha mo bono? Mui mor, ha? Batima bokong mui morong da hwn. Mui morong bo hwno, batima bokong hwn bai tok bukur. Miya, tok yathek bai tok bukur. Atwi khe chasini bwtwi bangsuka bwtwi komina bagwi bai songo bo tini. Hwnkhe jotono bal khe khuklaikha. Tithokno sabaila do, norok bo da haikhe cha. Yango tamo tongnailai. O yango berma bwtwi phantok bai 150. Miya horni mui rok tongo oro. Wak bahan tei muya. Mikhum. Awandru aswkno tamo bwtwi komai gwnang songdo. Thangsinai bag rok twijak. Oi! Ani amaro phungna nai mano. Tamsi light off on khaikha. Thangsinai, bye bye. Nwng ano bur phainai. Ako thangka. Tho thanglaisinai. Nwng khe haikhe tong sidi do. Ri sudi, mamui songdi.